Information reaching me now be say Davido, my namesake, e don sack im lawyer, Prince DMW, aka Bobo, e don sack am. Una dey see the matter so. Last year, July 10th, 2023, na I call the attention of Prince, say, "Come, you don dey lose guard yourself, you dey do more than yourself o. Your work na lawyer work. See am, see am, see am, see am, see am." Because I don see am say e go soon burst. Na im Prince come my comment section, na im use me take do yeye. He say, "I blame lack of exposure. Nice content though." He come laugh, use me take laugh, he mock me. He say lack of exposure mean say I be mugu. I never travel, I no dey expose. And true true, I never travel. The thing pain me, I just lock up. Information come reach me again say the show wey Davido do for abroad, crew tag, tag wey crew suppose dey enter inside. This same Prince, he carry Israel DMW own take give girl enter. Israel come dey stranded for outside. Israel don dey boil for outside. Na person wey come the show come see Israel say, "Show, Israel, you dey outside." Na that one come make way wey Israel take enter. Israel go inside. You go dey whine am for inside, that one dey change am for Israel. You know say when you too loyal, people go look you like mumu. As Israel loyal and respect and love im oga, the im come dey look Israel say na mumu. Israel say no wahala. We go know who go laugh last. Now who laugh last? If that Prince get chance, if he get the power, he for don sack Israel since. But God no gree for am. Loyalty pass juju. You think say if I be Davido, I go choose you over person wey go fit take bullet for me, which is Israel. Israel fit take bullet for Davido, he go die a happy man. Israel will die a happy man. You would love to take bullet for Davido. You fit take bullet for Davido. So Davido na mumu, he go choose you over Israel. Eh, wey lawyer full outside. They go dey go somewhere. Na this guy go dey front. Na him go mount for front. Like say na he be Davido. Who be artist, who get glory go dey back. You go dey front. Na you go first dey, God abeg o. Na you go first dey shakiti for front. Ìgbéraga ti pọ̀ jù. Too carry body. Too carry body. You forget your work, say you be lawyer. You wan be artist. If you wan be artist, go sing. Go sing. So you go dey do all these things wey you dey do so. Lawyer wan go party, lawyer dey carry bouncer follow body. Bouncer dey bounce lawyer. Eh? Ìgbéraga ti pọ̀ jù. Ṣé wọ́n padà lé ẹ báyìí? They no later pursue you like this. Make we see truth, make we talk. Which case this Prince fit judge for court? You don see lawyer. Lawyer wey burst out for court. Lawyer dey talk, judge sef dey tense. Na him be this one be say enjoyment don burst on him head. If he judge one case. OBO, my namesake, abeg, Davido. For the sake of the name wey we share, David, you know, we are the people after God heart. For the sake of the name wey we share, abeg, sorry for am, give am second chance. He go change this time. But wait, so make you dey house for like 3 months. Make you dey house for like 3, make dey bench for like 3 months. Then you call am back. For the sake of the name wey we share. OBO, OBO, baddest. Eyes, eyes for baddest. Prince, Prince DMW, come, I wan tell you something. Come, shift, come. You don forget your calling, you don forget your work. You know say you be barrister of the law. Wetin be this? Which kind of hairstyle be this one? E be like say the free private jets and the free hotel room where you dey sleep so, you don make you dey lose guard. You come dey feel say you be artist. As a lawyer, as a pastor, as a doctor, you get some kind dressing wey you no suppose dress. Especially, you get some kind hairstyle wey you no suppose dey do. You wey be barrister now, because say my namesake now, dey carry follow town now. You dey enter free private jet, dey sleep free hotel now, so you don dey feel say you be artist. See dressing wey you dey do, see hairstyle. I no be say you get better face sef to match the hairstyle. With your bone face, I no wan make dem break you with this hairstyle. Go and change it. You dey hear? You are a lawyer. You sure say you go still know the law sef? Eh? Go and change this hairstyle. E no fit you. E no fit your personality. You dey hear? I just spoke to my namesake, yeah? I say me sorry for you. He say dey vex for you. I say me sorry for you. Even if I bench you, wan bench you before. You wan keep you for office so that anytime wey dem get legal case, now they will take call you. Go and change your hairstyle. Which kind hairstyle be that one? Be like all those boys just start guy new. You just start guy new. Wey dey worry you? Oh, you forget yourself.